Aallakaatitaq Qeqqata Kommunia, Pisiffik, BJ Entreprise, Royal Arctic Line aamma Hotel Sisimiut suleqatigalugit takutinneqarpoq. Udsendelsen bliver præsenteret i samarbejde med Qeqqata Kommunia, Pisiffik, BJ Entreprise, Royal Arctic Line og Hotel Sisimiut. Sisimiut timersortarfianinngaanniit aallakaatitsinissatsinnut toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut tusarnaarluaritsi sinerissamiittut aammalu isiginnaartut tamassi isiginnaarluagutsoorisi. Massakkut unamminissaq kingulliup tullia malinnaavigissavarput, tassalu Sisimiormiut SAK nunatsinni pissartaa ukiuni kingullerni sisamani peqataassagamik, tassanilu unammissallugit GSS-ip arnartai Nuumminngaanneersut. Nunatsinni pissartanngorniunnerit unamminissaat arnani kingulleq malinnaavigisinnaanngorparput. Minutsit arlaqanngitsut qaangiuppata arsartut maanngaanniit timersortarfimminngaanniit imaluunniit baaniminngaanniit kanunga ammukassapput. Takananngaanniillu ammukareerunik qaqissapput. Tulleriiaarlutik qaqinerallu malinnaavigereerutsigu nunammi nunatta erinarsuutaa tusarnaareerutsigu arsarneq aallartittussaassaaq. Taamaasilluta malinnaalaarnerput aallartillugu Hans Frederik piareersimanerluni qulaatungaani takanna. Ja, massakkut tassa malinnaaffigisussanngorpagut arnat pissartanngorniutivinnerat. Taamaalilluta ataatsikkut isaanissaat utaqqerusaata. Palli piareeriaruni. Immaqa atii taakkartorsinnaassavagut. Ja. Massakkut. Ja. GSS-ip arsartui tassa tusaasinnaavasi taagorneqartut. Naa. Naa. Aa. Tassa GSS-ip arsartui massakkut taagorneqartut uani tusaasinnaanngitsunik oqaatigipallalaarsinnaavugut, tassa nummer 1 Christina Tønnesen, nummer 2 Mia Lyberth, nummer 3, Andrea Andreasen, nummer 17, Aili Pedersen, 5, Ina Olsen, 6, Pilunnguaq Stenholt Egede, 7, Ulla Kleist, 8, Ben Grønvold, 9, Ivalu Petersen, 10, Mie Fleischer Berthelsen, 11, Vipaluk Noasen, 12, Janne Tobiassen, 13, Christine Nielsen, 14, Pipaluk Møller, sungiusaasoraallu Peter Rosbach, ikiortigalugit Arnannguaq Stenholt, Martha Platou, John Jacobsenilu. SAK arsartui massakkut uani unamminermi taagorneqartut tassaapput nummer 1-itut Mikia Tilittortia Esrasen, nummer 2 Dorte Olsen, nummer 3 Arne Kleist, nummer 4 Hemi Heilmann, nummer 5 Marita Andersen, nummer 6 Nuka Kuluk Svendsen, nummer 7 Linda Lyberth, nummer 8 Mia Ingemann, nummer 9 Aja Bech Jørgensen, nummer 10 Paninnguaq Olsen, nummer 11 Mette Marie Christensen, nummer 12 Aja Heilmann, utoqqatserpunga Aviaja Heilmann, nummer 16 Laila Sivertsen, nummer 14-ilu Ina Josefsen. Sungiusaasoraat Aqqaluk Silassen ikiortigalugit Malia Olsen, Mona Olsen, Maren Jensenilu. Massakkullu inuiattut erinarsuuterput malinnaaffigilaariartigu. Taamaasilluta inuiattut erinarsuuterput nunarput utoqqarsuanngoravit tusarnaareeratsigu malinnaaffigivagut. Massakkut toqqaannartumik aallakaatipparput Sisimiut timersortarfianinngaanniit nunatsinni pissartanngorniutivinnerni unamminerit kingulliit tulliat, tassa arnat nunatsinni pissartanngorniutivinnerat. Akunnerup ataatsip imaluunniit akunneq ataaseq sinnilaarlugu qaangiuppat paasissavarput kikkut nunatsinni pissartatut taasinnaanngussallutigit. Unammineq uku SAK-kkut GSS-ilu siullermik unammigamik, tassani GSS målinik pingasunik atagu. Målinik arfinilinnik ajugaanikuupput. Pissanganassaarlu taanna unammineq kikkut ilinniutigilluarsimaneruneraat. SAK GSS arsariaasiat eqqaalaassagutsigu. Tassa imaattut aallaavilersorsinnaavarput GSS-ermiut arsartui inuusuttuarpaalussuupput, misilittagartuut nitaasaqassagut, tassa Andrea Andreasen, Pilunnguaq Egede, Pipaluk Møller. Aammalu immikkut maluginiagassatut oqaatigisinnaavarput aamma inuusuttuarartaat Panu Grønvold uani unammersuarnermi arsarluaqattaartaqisoq aammalumi immikkut taasarialinnik taasinnaavarput Nivi Berthelsen ingammik illersuinermi aqutsisuulluarsinnaasartoq. SAK-kormiunit immikkut maluginiagassatut taasinnaasagut tassaavoq siullermik målmanderisaat nummer 12-imik kiatilik Avia Heilmann assorsuaq unammisaminnut ajornartorsiortitsisartoq. Ajaja Bech Jørgensen nummer 9-mik kiatilik sassariasaarsinnaasartoq. Sassariasaarlunilu arlalissuit isertitarisaraat. Nummer 7-mik kiatilik nunanut allanut unammisartuusimasoq ukiorpaaluit siullerni Linda Lyberth unamminermi peqataasartulersimasoq. Avataaninngaanniit måleriartartutut inissisimasoq. aammalu misilittagartuut ilaat Paninnguaq Olsen titarnerup killingani inissisimasartoq aammalu avataani aqutsisunngorsinnaasarluni. Dommeriussapput Hermann Møller aamma Otto Larsen. Makitsinerillu takusinnaasakka aallaavigalugit GSS arsartui siulliullutik aallarteqqaartussaapput. SAK-miunit isersimaqqaartussat takusinnaasakka tassaapput Aviaja Heilmann, Linda Lyberth, Aaja Bech Jørgensen, Dorthe Olsen, Paninnguaq Olsen, Ina Josefsen aamma Laila Sivertsen. SAK-miullu aallarteqqaartussaapput. GSS-ermiunit isersimaqqaassapput Janne Tobiassen, nummer 12-imik kiatilik, Ulla Kleist, nummer 7-imik kiatilik, Nivi Fleischer Berthelsen, nummer 10-mik kiatilik, Ivalu Petersen, nummer 9-mik kiatilik, titarnerup killinganiittartoq saassussinermi, nummer 3-mik kiatilik, André Andreasen, nummer 8-mik kiatilik, Panu Grønvold, aammalu nummer 2-mik kiatilik, Naja Lyberth. GSS illersueriaatsimi, imaluunniit illersueriaatsit marluk atukkajuttarpai massakkut siulleq atukkajunnerusartik atorpaa, tassa titarnerup killingani tulaqqallutik illersuillutik allanngortiteriniaraangamik siullermik Naja Lyberth imaluunniit André Andreasen saavanut inissittarpaat. Linda Lyberth isertitseriaraluarluni iluatsinngikkaa, SAK-miut iluatsitsinngitsoorammata GSS-ermiut arsaq tigullugu saassussineq aallarteqqaarpaat. André Andreasen isertitseriaraluartoq Aviaja Heilmannip annaappaa, taamaasilluni SAK arsaq tigoqqillugu. Dorthe Olsen avataani aqutsisutut inissisimavoq. Ina Josefsen, Linda Lyberth, Aja Bech Jørgensen titarnerup killinganiippoq. Paninnguaq Olsen, Dorthe Olsen saassussiniarnerminni alloraarpallaarsimammat GSS arsaq tigoqqippaat, saassusseriasaaleraluarlutillu kigaallatsippaa Ivalu Petersenip avataaninngaanniillu André Andreasenip saassussinertik aqulerpaa. Illuat talerpiata tungaaniittoraa Panu Grønvold, saamiata tungaaniillu Nivi Berthelsen. André Andreasen ilummut appakakkaluarluni målerialeruttortoq akornutsersorneqarsimammat 3 meterertarfimmiik. Isuaninngaanniit Ulla Kleist isertitseriaraluarpoq iluatsinnagulu, SAK-miut arsaq tigoqqaarpaat. Aja Bech Jørgensen, Dorthe Olsen, Linda Lyberth, Dorthe Olsen, Linda Lyberth, Ina Josefsen, Ina Josefsen pulaniarnerani Panu Grønvoldimit akornusersorneqarsimammat 3 meterertarfimminngaanniit SAK nalitsissaaq, Panu Grønvoldilu mianersoqqussummik tunineqarluni. Minutsit marlulluinnaat massakkut unammineq ingerlanneqareerpoq, suli isertitsisoqanngilaq. Ina Josefsen, Dorthe Olsen, pulangajakkaluarluni alloraarpallaarsimammat GSS arsaq tigoqqaarpaat. Panu Grønvold, Nivi Fleischer Berthelsen, Ulla Kleist, André Andreasen, Panu Grønvold, Naja Lyberth, Panu Grønvold, Panu Grønvold isertitseriarpoq iluatsinngikkaa, SAK-miut arsaq tigoreerpaat, saassusseqqinnissartillu periarfissarsioqqilerlugu. Dorthe Olsen, Ina Josefsen, Dorthe Olsen, Linda Lyberth, Dorthe Olsen, Linda Lyberth, Dorthe Olsen, Ina Josefsen, Linda Lyberth, assorsuaq kataaqattaarpaa SAK-miut. Aja Bech Jørgensen isertitseriaraluarluni iluatsinngikkaa. Utersaartoq massakkut GSS-ermiut arsaq tigoreerpaat, saassussinialissapput. Iluatsinngikkaалlu SAK-miut arsaq tigoqqippaat, eqqissillutillu tunioraallutik massakkut GSS-ip måliata tungaanut ingerlarujoorput. SAK-miut Dorthe Olsenertaa suli qeqqani aqutsisuuvoq, Paninnguaq Olsenilu titarnerup killingani inissisimalluni. Minutsit pingasut sekundillu 28 ingerlareerput, suli arsartut ukua isertitsisoqanngillat. Paninnguaq Olsenilu aportaasimanerarlugu dommeri Otto Larsen isikkareersoq GSS arsaq tigoqqippaa. Naja Lyberth, Panu Grønvold, Andrea Andreasen, Nivi Fleischer Berthelsen, Ulla Kleist, SAK illersuinermini aamma tamarmik arsartutik titarnerup killingani inissisimatippai taamaasillugillu. Massakkut Nivi Fleischer Berthelsenip taanna atorluarlugu akulloqqullugit isertitseriaraluarluni iluatsinngikkaa aamma alleqarpallaarsimammat SAK arsaq tigoqqereerpaat. Minutsit sisamat sekundillu 12 ingerlareerput, suli unammineq uani ingerlanneqartoq isertitsiviunngilaq. Ivalu Petersenip Panu Grønvold arpatassakkaluarpaa sakkortunaarlugu SAK-kormiut arsaq tigoqqereerpaat. Minutsit sisamat sekundillu 34 ingerlareerput, suli unammisut arlaannaalluni isertitsinngillat. Linda Lyberth, SAK, SAK-kormiut massakkut saassussiniarnertik iluatsinniarsarivaat. Linda Lyberth. Linda Lyberth. Uani unamminermi isertitani siulleq isertippaa. Taamaasillugulu SAK 1-0-imik siuartillugu. GSS suli isertitsisimanngitsoq minutsini tallimani sekundinillu arfinilinni saassussiniarnermini iluatsinniarsarivaa. Massakkullu André Andreassenip Ivalu Petersen titarnerup killinganiit tunnioriaraluarpaa sakattaasoqarsimammalli 3 meterertarfimminngaanniit GSS nalutsereerlutik saassussinertik ingerlappaat. André Andreassen, Maja Lyberth, uani unamminermi isertitani siulleq isertereeraa. Ukua unammissut naluilersillugit. SAK-kormiut saassussinertik aallarteqqippaat. Ina Josefsen, Dorthe Olsen, Linda Lyberth, aportaasimanerarlugu dommerit Otto Larsen sikkareersoq GSS arsaq tiguaat. André Andreassen, Panu Grønvold, André Andreassen, Nivi Fleischer Berthelsen, André Andreassen, minutsit arfinillit sekundillu aqqanillit ingerlareerput. André Andreassen uani unamminermi isertitani siulleq isertereeraa, GSS marloraarluni siuarpoq, SAK ataaseraaqqasoq suli. Paninnguaq Olsen. Arsarneq aallarteqqereerpaa taamaasilluni SAK saassussinermi aallarteqqillugu. Laila Sivertsen, Ina Josefsen, Dorthe Olsen, Linda Lyberth. Ukua unammissut suli arsartuminnik nikisitsinngillat, tamarmik aallarteqqaartut aamma aallartinnikuupput. SAK-kormiut avammut Laila Sivertsenimut talerpiata tungaanut tunniusseriaraluarnertik iluatsinngereeraat. Jani Tobiassenip André Andreassenip tunereerpaa, GSS saassussillutik aallarteqqipput. André Andreassen pulaniarsarisoq akornusersorneqarsimammat Aja Bech Jørgenseniminngaanniit taamaasilluni 3 meterertarfimminngaanniit nalitsiussaapput, Aja Bech Jørgensen anersoqqussummik tunineqareersoq. Minutsit arfineq-marluk sekundillu 17 ingerlareerput. Suli GSS marloraaqqalluni målimik ataatsimi siulliulaarpoq, SAK-kormiut ataaseraaqqasut. GSS-ermiut saassussiniarnerminni iluatsitsinngitsut SAK-kormiut saassusseriasaaraluarput sakattarneqarsimammata 3 meterertarfiup avataaninngaanniit Paninnguaq Olsenip arsaq tunniutereerpaa. Dorthe Olsen, Laila Sivertsen, Mia Ingemann isertinneqarsimasoq, Laila Sivertsenilu avataanut inissinneqarsimalluni. Paninnguaq Olsen saassussiniarnermi titarneq tummarneqaqqusaanngitsutut tummaatarisimammagu GSS arsaq tigoqqippaa, minutsit arfineq-pingasut sekundillu pingasut ingerlareerput. André Andreassen, Nivi Fleischer Berthelsen, Panu Grønvold, massakkut GSS tunniussinerliortoq avataanut anisiinnaraat, SAK-kormiut arsaq tigoqqippaat. Dorthe Olsen. Laila Sivertsen. Dorthe Olsen. Paninnguaq Olsen. Sakattarneqarsimammat 3 meterertarfimminngaanniit Paninnguaq Olsen. Laila Sivertsen. Paninnguaq Olsen. Sakattarneqarsimammat 3 meterertarfimminngaanniit nalitseqqipput. Laila Sivertsen. Dorthe Olsen. Aja Bech Jørgensen, Dorthe Olsen, Paninnguaq Olsen. 3 meterertarfimminngaanniit nalitseqqittussanngorput. Linda Lyberth. Paninnguaq, Dorthe Olsen, Laila Sivertsen, Mia Ingemann isuaninngaanniit isertitseriaraluarpoq iluatsinngikkaa. GSS-ermiut arsaq tigoqqaarpaat saassusseqqinnialissallutik, massakkullu nummer 14-imik kiatilik isertinneqarsimavoq Pipaluk Møller. Panu Grønvold aportaaginnartoq. Massakkullu Linda Lyberthip Aja Bech Jørgensen sassariasaartut tuneriaraluarpaa. Andrea Andreasen tuniinnaavillugu GSS arsaq tigoqqippaat. Minutsit qulingiluat sekundillu 37 ingerlareerput. Pipaluk Møller isertitseriarnini iluatsinngikkaa. Utoqqatserpunga Andrea Andreasenip isertitseriaraluarnini iluatsinngikkaa, kisianni Linda Lyberthimit sakattorneqarsimammat strafferlutik isertitseriartussanngorput. Massakkut GSS-ermiut, GSS-imi isertitseriartussatut. Massakkut piareeqqasuuvoq Andrea Andreasen isertitseriarpoq iluatsillugulumi. Andrea Andreasen isertitaasa aappassaat isertereeraa. GSS pingasoraarpoq, SAK suli ataaseraaqqalluni arsartuminni paarlaaqqissimanngilaq. Paninnguaq Olsen titarnerup killinganut inisseqqippoq. Linda Lyberth isertitseriarpoq, isertillugulumi Linda Lyberth isertitaasa aappassaa isertereeraa. Massakkut målit nikingassutaasoq ataasiinnanngoqqippoq, GSS pingasoraaqqalluni siuaqqalaartoq saassusseqqilerpoq. Minutsit qulit sekundillu 28 ingerlareerput. Pipaluk Møller, Andrea Andreasen isertitseriarpoq, målilli uniuinnarlugit arsaq SAK-miut tigoqqippaat. Paninnguaq Olsen, Dorthe Olsen, Linda Lyberth isertitami pingajussaa isertereeraa, taamaasillugu unammisut naligiilersullugit massakkullu GSS-ermiut saassussinissartik aallarteqqippaat, arsartuminnillu paarlaallutik Andrea Andreasen anisinneqarpoq, Mie Fleischer Berthelsen isertinneqaqqilluni, avataanilu aqutsisuuvoq Pipaluk Møller. SAK-miut arsaq iluatsingajavikkaluarpaat anisiinnaraalli, kisianni massakkut GSS arsaq tigoqqereerpaa. Panu Grønvold saassussiniarnini iluatsinngikkaa. Panu Grønvold isertitseriarpoq iluatsinngikkalu. Aviaja Heilmannip annaatereeraa massakkut SAK-miut arsaq tigoqqippaat. Dorthe Olsen, Linda Lyberth, Dorthe Olsen, Laila Sivertsen. Isertitseriarnermini iluatsitsinngitsoorpoq Janne Tobiassen niaqquatigut eqqullatsiareeraa, massakkullu GSS-ermiut saassusseqqipput. Ulla Kleist isertitseriaraluarpoq iluatsinngikkaa. Ajaja, Najaja Lyberth siulliuffigiinnarlugu isertitseriaraluartoq Aviaja Heilmannip aamma annaateqqereerpaa. SAK-miut saassussiniarnertik aallarteqqippaat. Minutsit 12 sekundillu 14 ingerlareerput, suli unammisut naligiillutik tamarmik pingasoraaqqapput. Laila Sivertsen periarfissani aappassaa atorlugu taamaasillugu isertitani siulleq isertereeraa. SAK-miut uani siuarsimalerput. Massakkullu GSS-ip sungiusaasuata team time out. Tusarnaalaariartigu Peter Rosbach qanoq oqaasissaqarnersoq. Aap, tusaalaartsi allannguuteqassaaq imaalillugu taktikkerput aatsaallooqqissaarpoq 6-0 taamatut, hvor vi bakker op. Møller i stedet for Nivi her på den her side, så illit qeqqani iseqqissuutit. I kan bytte, hvis I har lyst. Så hvis du er i midten, så kør mellem to og treerne, så vi kan få fart i kanterne, fordi Linda er ikke hurtig. Kan vi komme rundt omkring de steder der, så kommer vi nok også i gang. Mannsoptakkiisoqarpat, bakkimut pressertarnasi, ude mod screening og overtallerniarsaraluta. Ja. Så kører vi bare den vej. Massakkut, nu er vi i gang. Nerverne i ro igen, så kører vi bare igen. Det der. Peter Rosbach GSS-imi saassuata kissaatigaa saassussinerminni pissusitsik allanngortilaassagaat tassa qeqqata tungaanut saassussiniarpallaaratik kisianni back nalaatigut saassussisinnaanissartik atornerussagaat taavalu aamma illersuinerminni massakkumut tikillugu eqqarsaatiginerulaassagaat sanileriillutik qanoq isillutik suleqatigiinnerusinnaanerlutik. Panu Grønvold iluatsiivillugu. Panu Grønvold isertitaa siulleq isertereermagu. GSS sisamaraarpoq taamaasillugit unammisut naligiileqqipput. GSS, utoqqatserpunga, SAK saassussineq aallarteqqaarpaa. Linda Lyberth, Aja Bech Jørgensen isuaninngaanniit målmandiusoq Janne Tobiassen qulaallugu kisiannili målit sannerutaa eqquinnarlugu. Naja Lyberth isuaninngaanniit isertitami aappassaa isertereeraa taamaasilluni GSS tallimaraarlutik siuarput, SAK-kormiut sisamaraaqallutik kinguaqqalaartut saassusseqqilersut. Minutsit 13 sekundillu 35 ingerlareerput. Linda Lyberth, Dorthe Olsen, måleriaraluarpoq iluatsinnagulu, SAK-kormiut iluatsinngikkaat, GSS-ermiut saassussinertik iluatsippaat, Pipaluk Møller, uani unamminermi isertitani siulleq isertereeraa. Isertitani siulleq iluatsereeraa. Taamaasilluni GSS marlunnik siuaqqalerpoq. Arfinileraqqaami SAK-kormiut sisamaraqqasut. Linda Lyberth isertitseriaraluarnini iluatsinngilaa, titarneq imaluunniit målit sannerutaa eqquinnaraa Ulla Kleist, Pipaluk Møller, Panu Grønvold, Panu Grønvoldip isertitani aappassaa isertereeraa, taamaasilluni GSS målini pingasunik siuarpoq, SAK-kormiullu sisamaraqqasut suli saassusseqqinnialersut. Massakkut SAK-kormiut arsartuminnik naa paarlaanngillat, aqutsisuat Paninnguaq Olsen isertitseriarnermini sakattarneqarsimammat salloqaanga illersuisoq titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq tummaatarisimammagu strafferluni SAK isertitseriartussanngorpoq, massakkullu GSS målimiittoortitaarserpaat. Christina Tønnesen isertinneqarpoq Janne Tobiassen anisinneqallatsiarluni. Linda Lyberth SAK-minngaanniit strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Isertitseriarpoq isertillugulumi Linda Lyberth isertitaa sisamassaa isertereeraa, taamaasillutik SAK-kormiut tallimaraartussaagunarput, pingaartinneqarpoq tallimaraarput, GSS-ermiut arfineq-marloraaqqallutik siuaqqasut saassussisut. Iluatsinngikkaat SAK-kormiut arsaq tiguaat, massakkullu SAK-kormiut saassussiniarnertik Paninnguaq Olsen, Dorthe Olsen, Linda Lyberth, Dorthe Olsen, Laila Sivertsen, Linda Lyberth, tulaniaq akornuserneqarsimammat suli iluatsinngikkaat 3 metertarfimminngaanniit tunniussereerput, suli SAK saassussiniarnini attappaa. Laila Sivertsen, Aja Bech Jørgensen tunniaraluarpaa iluatsinngikkaa, GSS-ermiut Andrea Andreassenertaata Avia Heilmann SAK målianiittoq sassarsimasoq qulaallugu måleriaraluarpoq, målillu qulaatiinnarlugit SAK arsaq tigoqqereerpaat. Minutsit 16 sekundillu arfineq-marluk ingerlareerput, suli målit nikingassutaasut marluupput, tassa GSS arfineq-marloraarluni siuaqqavoq, SAK-lu tallimaraaqqalluni kinguaqqasoq. Pipaluk Møller isertitami aappassaa isertereeraa, taamaasilluni GSS pingasunik målinik siuarsimaqqilerpoq arfineq-pingasoraarami, massakkullu SAK-kormiut tallimaraaqqallutik suli aamma saassusseqqinnialersut. Linda Lyberth, Dorthe Olsen, Laila Sivertsen tunnginnerlioraluaraa, Mia Ingemann siulliuffigalugu, Laila Sivertsen. Mia Ingemannip sapanngikkaa, GSS-ermiut arsaq tigoreerlugu saassusseqqinnialerput. GSS-ermiut arsartuminnik nikisitsipput, tassa Naja Lyberth anisinneqarpoq nummer 11-millu kiatilik. Ipaluk Noahsen isertinneqarluni. Aammalu Andrea Andreasen isertitani pingajussaa isertereeraa. GSS-ermiut målit sisamanik siuarsimalerput, takusinnaavalu Christine Nielsen aamma isertinneqarsimasoq. SAK-rmiut team time out kissaatigisimavaa Aqqalu Silassen, Nico, qanoq oqaaseqarnersoq tusaalaartigu. Angribertarput taakunga aasut taakunga ingerlaartorluta. Taanna matullugu uninnganermiguna ilissi uninnganermik forsvarimi uninngaannaavikkatta. Malissanagillu. Hej. Aappi takuuk uani siuaqqavallaartarami taamaammat inorsartarpusi uani taava kusutsittaqattaarpunga. Suleqatiginnginnermi ilissi sanileriuk. SAK-rmiut illersuiniarnerminni massakkut ajornartorsiutigilikkatik eqqartorpaat tassa, SAK illersuisuisa saamiata tungaani, Linda Lyberthikkut tungaani massakkut GSS-ermiut isaatitsillattaarnerata taanna unitsinniarlugu sungiusaasuata oqariartuuteqarfigivaa. Massakkut SAK-rmiut saassussinertik aallarteqqippaat, Nukakkuluk Svendsen-ilu aamma isertinneqarsimavoq. SAK-rmiut arsaannaavaat, GSS-ermiullu saassussinertik iluatsinniarsarilerpaat. Andrea Andreasen, Panu Grønvold, Avia Heilmann sassarterpoq qulaatilaanngualaarlugu, Panu Grønvold isertitaasa aappassaat isertereeraa, taamaasilluni GSS quleraartillugu siuarpoq. SAK-rmiut tallimaaqqallutik kinguaqqasut saassussinialersut. Massakkut aamma arsartuminni allanngortiterisimapput. SAK-rmiut arsaq annaangajakkaluarlugu iluatsinngikkaa Arnajaaq Kleist. Pulalluni isertitseriaraluartoq målissannerutaa eqquinnarlugu animmat GSS-ermiut arsaq tigoqqereerpaat, minutsit 18 sekundit 33 ingerlareerput. Andrea Andreasen avataaninngaanniit qumpisseriarluni isertitseriaraluarluni målissannerutaa eqqoriarlugu avammut animmat SAK-rmiut arsaq tigoqqippaat, massakkullu Nukakkuluk Svendsen aamma isersimatinneqarpoq, Linda Lyberth isertitseriaraluarpoq iluatsinngikkaa, taamaasillunilu aamma suli arsaq tigummivaa SAK-rmiut. Aja Bech Jørgensenimut Linda Lyberth, Linda Lyberth isertitseriarpoq isertillugulumi taamaasillugit. Linda Lyberthip isertitaasa tallimassaat isertereeraa, SAK-rmiut arfinilaarput, GSS-ermiut quleraaqqallutik saassussinialerput. Pilunnguaq Steenholdt Egede isertinneqarsimavoq, saamiata tungaanilu isuani inissisimalluni. Pipaluk Møller, Andrea Andreasen. Pulariarluni isertikkaluarpaa. Måleriannginnermini sakattarneqarsimammat 3 meterertarfimminngaanniit nalutsisoqassaaq. Christine Nielsen. GSS-ermiut avataani tunioraapput, Andrea Andreasen, Pipaluk. Pipaluk imaluunniit Panu Grønvold alloqarpallaarsimavoq, isertitsigaluarpoq, SAK arsaq tigoqqippaa. SAK-rmiut taamaasillutik målini nikingassutaasut pingasuinnanngortinnissaannik periarfissaqarnialissapput. Nukakkuluk Svendsen, Panu Grønvold tuniinnarlugu. Tassa GSS-ermiut saassusseriaasaarnissaat iluatsinngikkaat suli arsaq tigummivaat, 3 meterertarfimminngaanniit nalutsereerput. Panu Grønvold, Andrea Andreasen. Appakaanniarnermini akornusersorneqarsimammat 3 meterertarfimminngaanniit GSS nalutsereerpoq. Pipaluk Møller. Andrea Andreasen iluatsinngikkaa. Aja Bech Jørgensen. saassusseriasaarpoq iluatsillugulumi taamaasillunilu SAK arfineq-marloraartillugu. Aja Ebbek Jørgensen isertitaani siulleq isertereermagu målit nikingassutaasut pingasuinnanngoqqipput, GSS-ermiut quleraaqqallutik siuaqqasut suli saassussillutik aallarteqqaarput. Pipaluk Møller qeqqanut saassussinermi aqutsisunngorsimavoq isertinneqarsimallunilu aamma naak, naa, Panu Grønvold iluatsilluarlugu akulloqqullugit isertitsereersoq GSS-ermiut aqqanileraartippai taamaasillugillu målit nikingassutaasut sisamanngoqqipput. GSS-ermiut massakkut illersuinerminni isuani SAK-kormiut arsartui isuaniittut arsamik tigusinnginnissaa siunertaralugu sassavittarput, taamaasillutik SAK tunioraanniarnerminni paani tamaat atorsinnaajunnaarlugu. Taannali Paninnguaq Olsenip soqutigivallaanngilaa måleriartuusaariarluni akeqqani marluk akulloqqullugit pulariarluni isertitsereersoq, Paninnguaq Olsenip isertitaa siulleq isereersoq, taamaasillutik målit nikingassutaasut pingasunngoqqipput. Pipaluk Møller avataani aqutsisuusoq, Nivi Berthelsen talerpiata tungaanut inississimavoq saassussinermi. Naja Lyberthilu bakkitut saamerlermi inissisimalersimalluni. Naja Lyberth, Pipaluk Møllerip avammut saamiata tungaanut Pilunnguaq Egedemut tunniuteriakkani iluatsinngikkaa avataanut aniinnartoq arsaq SAK-kormiut tigoqqippaat. Taamaasillutillu målit nikingassutaasoq marluinnanngortissinnaanissaanut periarfissaqalissallutik. Massakkullu Ina Josefsen isertinneqarsimavoq. Paninnguaq Olseniminngaanniit Aja Bech Jørgensenimut, Aja måleriarnerminik iluatsitsinngitsooreersoq GSS arsaq tigoqqippaa. Minutsit 22 sekundillu 50 ingerlareerput. GSS suli aqqanileraaqqalluni siuaqqavoq, SAK-kormiut arfineq-pingasoraaqqasut. Ivalu Petersen, titarnerup killingani tunineqartoq, iluatsiivillugu isertitsereerluni taamaasilluni GSS-ermiut aqqanermarloraartippai, SAK-kormiut arfineq-pingasoraaqqallutik suli saassussiniartut. Massakkut paarlaasoqaqqippoq, Dorthe Olsen iserteqqinneqarpoq Paninnguaq Olsenilu anisinneqaqqilluni. Linda Lyberth isertitseriarnini iluatsillugu, Linda Lyberthip massakkut isertitami arfinilissaa isertereeraa. Linda Lyberthip SAK uani assut periarfissaarutinnginnissaanik ikiorluaqqavaa. Qulingiluaraartillugit SAK-kormiut, GSS-ermiut Nivi Fleischer Berthelsenertaa talerpiata tungaani SAK-p illersuisui marluk akulleqqullugit pulariarluni isertitsivoq, 13-eraartillugit GSS-ermiut taamaasillugillu målit nikingassutaasoq sisamanngoqqippoq. Minutsit 24 sekundillu marluk ingerlareerput. Ina Josefsen, Linda Lyberth, Ina Josefsenimut tunniseriaraluarnini iluatsinngilaa, GSS arsaq tigoqqippaa. GSS-imi Pipaluk Møller aqutsisuuvoq. Ivalu Petersen titarnerup killingani tunineqaraluarpoq, periarfissaqassinngitsorli Linda Lyberthimit unitsinneqarluni 3 meterertarfimminngaanniit nalitsereerput, taamaasillutik isuani. Isuani Pipaluk Noasen ilummut appakaalluni måleriarluni iluatsinngikkaluaraa, SAK-kormiut illersuisui titarnerup tummarneqaqqusaanngitsut tummarlugu illersuisimammata strafferlutik isertitseriartussanngorput. Andrea Andreasen isertitseriassaartoq, Tia Israelsen SAK-mi målimiittoq isersimavoq. Periarfissinniullugu Andrea Andreasen isertitami pingajussaa isertereeraa. GSS-ermiut målinik tallimanik siuarsimaqqilerput. SAK-kormiut qulingiluaraaqqallutik saassussinialerput. Dorthe Olsen, Ina Josefsen, Linda Lyberth, Dorthe Olsen, Linda Lyberth, isertitseriarput iluatsinngikkalu, Janne Tobiassen annakkaa, GSS-ermiut arsaq tigoqqereerpaat. Nivi Fleischer Berthelsen, Saassussiniarnerminni iluatsitsinngitsoq SAK-kormiut arsaq tiguaat. Mia Ingemann alloraarpallaarsimalluni isertikkaluaraa. GSS-ermiut arsaq tigoqqippaat. Minutsit 25 sekundit 34 ingerlareerput. Målini nikingassutaasoq suli tallimaapput, GSS 14-imik siuaqqavoq. Maja Lyberth, Pilunnguaq Egede, Pipaluk Møller, Maja Lyberth, Pilunnguaq Egede. Appakaalluni isertitseriaraluarpoq kisianni titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq tummarlugu isertitseriarsimammat SAK-kormiut arsaq tigoqqereerpaat. Linda Lyberth paarlallugu Paninnguaq Olsen isersimavoq massakkullu. Ajaja Bech Jørgensen isuaninngaanniit isertitsivoq, taamaasilluni målini nikingassutaasut sisamanngoqqipput. Ajaja Bech Jørgensen isertitaasa aappassaa isertereeraa, taamaasillutik målit nikingassutaasut sisamanngoqqipput. Minut 26 sekundillu 31 ingerlareerput, GSS-ermiut. Ivalu Petersenertaat tunineqaraluartoq Paninnguaq Olsenip kiataatigut nutsussimammagu minutsini marlunni anisitaareertoq 3 meterertarfimmiit GSS-ermiut nalutsinissaq tipiareerpaat saassussinertillu aallarteqqereerlugu. Pipaluk Noahsen, Nivi Fleischer Berthelsen, Ajaja Lyberth, Ajaja Lyberth, Nivi Fleischer Berthelsen iluatsinngikkaa. Naja Lyberthip arsaq siulliuffigalugu. Taamaasillugu arsaq animmat GSS-ermiut arsaq tigoqqissavaat. Minutsit 27 sekundillu arfinillit ingerlareerput. GSS-ermiut arsartuminnik paarlaaqqilerput. Pipaluk Møller suli isersimavoq. Pipaluk Noahsenilu aamma isersimalluni. Ivalu Petersenimit tunniusseriaraluarnini iluatsinngilaa. Mia Ingemann saassusseriasaarnialeraluarluni unikkaallappoq, taamaasilluni SAK-kormiut arsartumik ataatsimik ikinnerussuteqartut saassusseqqinnialissapput. Aja Bech Jørgensen, Dorthe Olsen, Ina Josefsen tunigaluarlugu iluatsinngikkaa. Panu Grønvold sassariasaarluni isertitsereersoq, Panu Grønvold isertitami sisamassaa isertereeraa, målit nikingassutaasut tallimanngoqqipput, minut 27 sekundillu 55 ingerlareerput, SAK-kormiut suli sekundit 40 arsartumik ataatsimik ikinnerussuteqartussaasut saassussisut. Aja Bech Jørgensen, Ina Josefsen isertitani siulleq isertereeraa. Ina Josefsen isertitani siulleq isertereeraa. SAK-kormiut aqqanilerarput, GSS-ermiut suli siuaqqasut 15-eraaqqallutik saassusseqqinnialersut. Naja Lyberth, Pipaluk Møller, Pipaluk titarnerup killinganiittoq tuneriaraluarlugu iluatsinngeriarlugu isuaniittoq Panu Grønvold tunineqarnini atorluarlugu isertitami tallimassaa isertereeraa. Målit nikingassutaasut tallimanngoqqipput, Paninnguaq Olsen isertinneqaqqippoq, taamaasillunilu SAK-kormiut arsartuit tamakkeqqillutik. Aja Bech Jørgensen isuaninngaanniit isertitseriaraluarluni iluatsinngilaa. Pulaniarnerminilu akornusersimagunarluni nalasoq. Takusinnaavarput sulilu imaluunniit dommerit arsarneq unitsikkallarpaat. Sungiusaasup ikiortaata Maali Olsenip alakkarterpaa massakkut. SAK-kormiunit isertinneqarsimavoq nummer 11-mik kiatilik Mette Marie Christensen. Pissanganassaarlu Aja Bech Jørgensen peqataaqqissinnaasanersoq. Maanngaanniit takusinnaanngilarput, jo, aajuna nikueqqippoq qujanartumik. Tassa arsaqataaqqissanngikkaluarpoq, qularnanngitsumik SAK-kormiut amigaatiginngaatsiartussaassagaluaramikku. Minutsit 28 sekundit 59 ingerlareerput. Minutsit kingulleq massakkut malinnaavigaarput. Pipaluk Møller, Isuaninngaanniit Panu Grønvold måleriaraluartoq iluatsinngikkaat SAK-kormiut arsaq tigoqqippaat målillu nikingasutaasut ataatsimik ilanngarsinnaassallugit. Paninnguaq Olsen. Mia Ingemann avataanut tunineqartoq iluatsinngikkaa Paninnguaq Olsen. Ina Josefsen. Paninnguaq Olsen iluatsinngikkaa. GSS-ermiut arsaq tigoriasaarpaat Panu Grønvold sassarluni isertitsisoq, isertitami arfinilissaa isertereeraa. GSS-ermiut målini arfinilinnik siuarsimalerput. Dommerip unammineq unitsillatsiarpaa tassa nateq allarteqqaarneqartussaammat. Taannalu utaqqinerani oqaatigereersinnaavarput tassa sekundit 16-nit amigaataammat minutsit 30 siulliit malinnaavigereernissaanut uani unamminermi. SAK saassussillutik aallarteqqaarput. Dorthe Olsen, Paninnguaq Olsen, Aja Bech Jørgensen, Dorthe Olsen, Ina Josefsen, Dorthe Olsen, Paninnguaq Olsen, allorarpallaarsimasutut nalliiffigineqarpoq, SAK-kormiullu iluatsitsinngitsut, aammalu GSS suli iluatsitsinngitsut minutsit 30 naammassillugit malinnaavigereerpagut. GSS 17-neraaqqalluni siuaqqavoq, SAK-kormiut aqqanileraaqqasut. Aallakaatitsinerput maani Sisimiut timersortarfissuaninngaanniit unikaallatsilaarlugu aallakaatitsinerput Nuummut nuukkallassavarput, Nuumminngaanniit maani aallakaatitseqqilerutta ukua unammisut sungiusaasui SAK-minngaanniit Erik Jensen aamma GSS-ip sungiusaasua Peter Rosbach oqaloqatigiumaarpagut minutsit 30 siulliit qanoq unammisartuminngaanniit arsartinniarneraat. Aallakaatitsinerput Nuummut nuupparput takanna. Aallakaatitaq Qeqqata Kommunia, Pisiffik, BJ Entreprise, Royal Arctic Line aamma Hotel Sisimiut suleqatigalugit takutinneqarpoq. Udsendelsen blev præsenteret i samarbejde med Qeqqata Kommunia, Pisiffik, BJ Entreprise, Royal Arctic Line og Hotel Sisimiut. There's a lump growing in my throat, 'cause you not here. Again, I won't be gone for too long. Wish I could say just that. There's a Aallakaatitaq Qeqqata Kommunia, Pisiffik, BJ Entreprise, Royal Arctic Line aamma Hotel Sisimiut suleqatigalugit takutinneqarpoq. Ja, Sisimiut timersortarfianut uteqqippugut, malernaaffigeqqissavagut arnat pissartanngorniutivinnerat, tassalu GSS Nuummiit aamma SAK Sisimiuniit. Immikkoortoq siullerup naanerani muminnermi GSS 17-eraaqqalluni siuaqqavoq, SAK 10-eraaqqasoq. Unammisut una aallarteqqinnerpata Pallip sungiusaasut apeqqaassaarfigilaassavai qanoq immikkoortup aappaanut ingerlaniarnersut. Massakkut tassa arsartut utaqqigallarpagut aallarteqqinnissatsinnut. Aakkulu aamma takkussuuteriaramik sungiusaasuat pissarsialaarlutigu. Palli. Ja. Takkuteriarpat GSS-ip sungiusaasua Peter Rosbach oqaloqatigissavaa. SAK-rlu sungiusaasua Aqqalu Silassen. Utaqqilaanngualaarpagut sungiusaasuit kingulliullutik takkunnialeriarmata. Palli makkuluulerpoq nipitulaaginnarsiuk. Aqqalu Silassen, SAK Sisimiut sungiusaasua, apeqquteqarfigipallalaarlugu aamma Peter Rosbach iluatsipallassavarput ukua arsaq. Aqqalu Silassen, målinik arfinilinnik kinguarsimagussi taanna qanoq isillugu aaqqinniarpisiuk? Tassa forsvari iluarsinniarsarissavarput isuatungaaninngaanniit bakkiminngaanniit isaaneri unitsinniarsarissavagut. Saassussinissinni annaagaangassiuk aamma saassusseriasaartarpoq taanna eqqartorpisiuk? Suu, taanna utipallattarnissaq taanna eqqartorparput aamma. Arsarluarisi. Bueno. Peter Rosbach, målinik arfinilinnik siuarsimagussi, taanna attanniarlugu qanoq eqqarsaateqarpisi? Tassa eqqarsaaterput aallaqqaataaniilli taktikkerput ingerlanniarparput. Forsvarimi fløjit tamarmik peerlugit, sakkortoortaramik Ajaajalu Lailalu. Taakku periarsiffiginngitsinniarparput kontrani. Tassa turneringi ingerlanerani taamatut måleqattaarsimanerat. Taava Linda Lyberth assorsuaq måleqattaarnerat aamma annikillisarniarparput. Taavalu suku underholdskuujuaq tamakku piareersimaffigineralugit taava kontrap ingerlatiinnarniarparput. Arsarluarisi. Qujanaq. Ja, taamaalilluta sungiusaasut tusareerpagut tamarmillu aamma paasinakutsoorput qanoq illersuiniarnissaminnut saassussiniarnissaminnullu iliuuseqarnissaanut. Massakkut GSS-imi arsarneq aallartinneqarpoq. Takannalu arsartut niugallu periarfissarsiulerput, atii pissarsiarigatsigit aatsaammat sungiunnialaartussagakkit. SAK-kormiut massakkut arsaq tigoqqippaat, GSS-ermiut saassussiniarnerminni iluatsitsinngitsooreersut, taamaasillutik massakkut arsartui ukua Dorthe Olsen, Paninnguaq Olsen, Linda Lyberth, Paninnguaq Olsen, Appakaanniarnermini akornusersorneqareerluni 3 meterertarfimmiit nalutsiussaapput SAK-kormiut. Nateq aallartilaarlugu aallarteqqissaagut, takanna Mette Maria Christensen piareersimavoq 3 meteriminngaanniit nalutsissalluni. Dorthimut. Paninnguamut. Paninnguaq Dorthimut, imaluunniit Lindamut, illuatungaanut Lindamut periarfissarsiorpoq pulaniarsaraluni. Utertereerlugu Dorthimut, pulaniartoq Dorthimut uterteqqippaa Paninnguup. GSS-ip illersuiniarnera assut sukannerpoq, soorlu sungiusaasuata oqaatigisaatut sukannersumik illersuiniarnissaat ingerlatissagaat, taamaattorli massakkut GSS-ermiut sukkaannaq saassussipput. Pipaluk aamma illuatungaanut tunniukkaluarpaa. Panu Grønvoldiminngaanniit Pipaluk Møllerimut, Ulla Kleist, Andrea Andreasen, Panu Grønvold periarfissarsioraluarpoq iluatsinngikkaa 3 meterertarfimminngaanniit Ivalu Petersen, Pipaluk Møller avataani aqutsisunngorsimasoq, dommerit assanik qangattartikkaalu avataaninngaanniit Andrea Andreasen måleriaraluarpoq, måli uniuinnarlugit SAK arsaq tigoqqaarpaat. Takanna Linda. Linda tammissartilaarlugu Dorthimut utimut, Dorthe Olsen, Paninnguaq Olsen. Paninnguaq Olsen utimut Dorthe Olsenimut, Linda Øberth tammissartilaarlugu. Ingerlaannaq ungasiani aamma måleriarpoq isertillugulu. Linda Lyberthip isertitaasa arfineq-marlussaat isertillugu. SAK taamaalillugu 12-oraartippaat. Minutsit marluk ingerlasimareerput immikkoortup aappaani, massakkullu GSS periarfissarsiulerpoq 17-eraaqqalluni. Massakkut minutsit marluk sinnilaarlugit ingerlareersut. Målit nikingassutaasut tallimanngornikuupput. SAK-kormiut massakkut arsaq tigoqqippaat, Andrea Andreasen isertitseriaraluartoq iluatsinngikkaa. Linda Lyberth, Dorthe Olsen, Paninnguaq Olsen. Paninnguaminngaanniit Dorthimut, Lindamut, Dorthimut, Paninnguamut, Dorthe Olsen. Linda Lyberth isertitseriaraluartoq GSS illersuisui titarnerup iluani illersuisimammat strafferlutik isertitseriartussanngorput, Linda Lyberth isertitseriassalluni. Linda Lyberth isertitseriarnini iluatsinngilaa. Målip sinnerutaa eqquinnarlugu. Massakkut GSS arsaq tigoqqaarpaa, minutsit marluk sekundillu 55 ingerlareerput. Titarnerup killingani sanianiittoq Ivalu Petersen iluatsinngikkaa, Ajaja Bech Jørgensen måleriarnini iluatsinngikkaa aamma målmandi kiserngorullugu måleriaraluarluni iluatsinngikkaa, GSS arsaq tigoqqippaa. Andrea Andreasen, Panu Grønvold, Andrea Andreasen, Pipaluk Møller, Ulla Kleist, Pipaluk Møller, Panu Grønvold isertitseriaraluartoq iluatsinngikkaa, Aviaja Heilmann annaateqqereeraa, SAK-kormiut tigoqqippaat Marita Andersen, Paninnguaq Olsen, Dorthe Olsen, Linda Lyberth. Paninnguaq, Dorthe. Eqqissisillaarlugu aallaqqaataaniit aallartinnialerput Paninnguaq Olsenimut, tammissartilaarlugu Dorthe Olsenimut. Linda Lyberth pissiallaarluni måleriarpoq, aammalumi assersuisuut qorlugu målmandi taamaalillugu salloqittartippaa tungaanut annakkiaraluaraa. Linda Lyberthip isertitaasa arfineq-pingajussaat isertippaat, SAK 13-eraartillugu. Minutsit sisamat qaangilaarlugit massakkut unammineq ingerlareersoq GSS periarfissarsiulerpoq. Andrea Andreasen, Pipaluk Møller, Panu Grønvold, Andrea Andreasen, Panu Grønvold isertitseriarnermini iluatsikkaa, minutsini marlunni annisitaavoq Marita Andersen sakattaavallaarsimagami. Panu Grønvold isertitaasa arfineq-pingajussaa isertereeraa, GSS-ermiut 18-eraarlutik siuarput, SAK-kormiut 13-eraaqqallutik saassussinialissasut arsartuminnillu ataatsimik ikinnerussuteqarlutik minutsit marluk tulliuttut unammisussaasut. Minutsit sisamat sekundillu 24 ingerlareerput, SAK-kormiut massakkut saassussiniarnerminni periarfissatik annikillisiallappaata, tassami GSS-ermiut immikkut paarileramikku Linda Lyberth massakkut GSS-ermiut tunioraanniarnertik iluatsinngikkaat, Paninnguaq Olsen tunniunneqarnini atorluarlugu titarnerup tullinnganinngaanniit ilummut pulariarluni isertitami qassissaajunna aappassaa isertereeraa målinik nikingassutaasut sisamaannanngoqqipput. GSS 18-eqarlutik siuaqqasut saassussiniarnissartik piareersarpaat. André Andreasseniminngaanniit Ulla Kleist, Pipaluk Møllerip Ivalu Petersen titarnerup killinganiit tunimmagu Ivalu Petersen isertereeraa taamaasilluni GSS-ermiunit neqarput Ivalu Petersen isertitani mi aappassaa isertereeraa. SAK-kormiut Paninnguaq Olsenertaata isertitseriaraluarni iluatsinngilaa. Pipaluk Møller. Isuatungaanut Panu Grønvold. Sassarterniarnermini aportaaleraluarpoq iluatsinngilaalli SAK-kormiut arsaq GSS-ermiut arsaq tigumivaat suli. GSS-ermiut Pipaluk Møller isertitseriarpoq isertillugulumi Pipaluk Møller isertitaasa. Isertitaasa pingajussaa isertereeraat massakkut målit nikingassutaasut arfinilinngorput. GSS 20-raarluni siuarpoq, SAK-kormiut 14-eqarlutik saassussiniarsarisut massakkut. 3 metertarfimminngaanniit SAK-kormiut naluttussapput sekundit arfinillit qaangiuppata arsartuminnik arsartutit arfinilinngoqqittussaasut. Paninnguaq Olsen. Dorthe Olsen isertitseriaraluarpoq iluatsinngikkaa. Avammut anisoq GSS-ermiut isumaqaraluarpoq arsaq tigummissallugu kisiannili Linda Lyberth appakaanniartoq Ivalu Petersenip unitsikkamiuk taamaasilluni SAK-kormiut 3 metertarfimminngaanniit nalutsereerput. Aja Bech Jørgensen, Mette Marie Christensen appakaanniartoq André Andreassenimit unitsinneqarmat SAK-kormiut suli saassussinertik iluatsinngikkaat. Aja Bech Jørgensen måleriaraluartoq iluatsinngikkaa GSS arsaq tigoqqippaat sukkasuumillu saassusseriarnissartik periarfissarsiulerlugu. Marita Andersenip unitsippaa Ulla Kleist pulaniartoq 3 metertarfimminngaanniit GSS-ermiut nalutsissapput. GSS-ermiut Pipaluk Møller, Panu Grønvold, Ulla Kleist, Panu Grønvold, Pipaluk Møller, Panu Grønvold, Ulla Kleist isertitseriaraluarpoq iluatsinni sannerutaa eqquinnarlugu anisoq Aviaja Heilmannip Linda Lyberthimut ingerlateqqereerpaa. Paatsooqatigiittoqarneranillu aamma SAK-kormiut arsaannaavaat, GSS-ermiut arsaq tigoqqippaat. Andrea Andreasen, Pipaluk Møller. Panu Grønvold, Andrea Andreasen, Pipaluk Møller, Pilunnguaq Egede, talerpiata tungaani isuaninngaanniit isertitseriarnermini titarneq tummaroqqusaanngitsoq tummarsimammagu SAK-kormiut arsaq tigoqqippaat. Linda Lyberth, Dorthe Olsen, Linda Lyberth. Pulalluni isertitseriaraluarpoq iluatsinngikkaluaraa sakattarneqarsimammat 3 metertarfimminngaanniit nalutsisoqassaaq. Arnajaaq Kleist isertinneqarsimasoq 3 metertarfimminngaanniit. Nalutsinnginnerani nateq allarterneqaqqaarallassaaq. Dommeri piareeqqipput, arsarneq aallarteqqaarpoq, minutsit arfineq-pingasut sekundillu 37 ingerlareerput, SAK-kormiut målinik arfinilinik kinguaqqasut saassussinialerput. Marita Andersen, Dorthe Olsen. Iluatsinngikkaat GSS-ermiut arsaq tigoqqippaat. Panu Grønvold, Andrea Andreasen, Pipaluk Møller, Pipaluk Møller. Ulla Kleist isertitseriaraluartoq iluatsinngikkaa, SAK-kormiut arsaq tigoqqippaat, SAK-kormiorlu saassussinialissallutik. Arnajaaq Kleist, titarnerup killingani tunineqarpoq, taamaasillunilu Arnajaaq Kleist uani isertitsinermini isertitsinini siulleq isertereeraa, SAK-kormiut 15-eraarput. GSS-ermiullu 20-raaqqarlutik massakkut saassusseqqinnialersut. Minutsit 9 sekundillu 27 ingerlareerput. Pipaluk Møller. Avataaninngaanniit qummut pisseriarluni isertippaa, taamaasilluni Pipaluk Møller isertitani sisamassaa isertereeraa, GSS-ermiut 21-raarlutik siuarput. SAK-kormiut 15-eraaqqallutik kinguaqqallutik saassusseqqinnialersut. Dorthe Olsen. Ajaja Bech Jørgensen iluatsillugu avataaninngaanniit isertitsivoq, taamaasillunilu Ajaja Bech Jørgensenip, Ajaja Bech Jørgensen isertitaasa pingajussaa isertereeraat, målinik tingiassutaasoq tallimanngoqqippoq, massakkullu GSS-ermiut 21-raaqqasut saassusseqqinnialissapput. Andrea Andreasen, Panu Grønvold, Andrea Andreasen, Pipaluk Møller, titarnerup killinganut, iluatsinngikkaat SAK-kormiut, måleriarnertik aamma iluatsinngikkaat, SAK-kormiut iluatsitsinngereermata GSS-ermiut arsaq tigoqqippaat. Pipaluk Møller, Andrea Andreasen, Pilunnguaq Steenholdt Egede, titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq aappassaa tummarmagu måleriarnermini iluatsikkaluaraa, atuutinneqanngilaq, SAK-kormiut arsaq tigoqqereerpaat. SAK-kormiut massakkut periarfissarsiornialerput, Paninnguaq Olsen, Marita Andersen, utimut Paninnguaq Olsenimut, Dorthe Olsen, Linda Lyberth, utimut Dorthemut, Paninnguaq periarfissarsiulaarluni. Dorthemut, Linda ingerlaannaq pulasup aamma tunivaat, taamaakkuulu aamma Linda Lyberth isertitsivoq, isertitaasa qulingiluassaa isertillugu SAK 17-eraartippaa, massakkullu GSS periarfissarsiornialerpoq. GSS 21-raaqqavoq, takannalu Andrea Andreasen agguassivoq, uteqattaartilaarlugu. Nivi Berthelsen, Pipaluk Noasen, Nivi Berthelsen, Andrea Andreasen, Naja Lyberth, titarnerup killingani inissisimalersimasoq Pipaluk Møller iluatsinngikkaa, Ajaja Bech Jørgensen aamma saassusseriasaarnermini målit. Målit napasuat. Napasuat. Najugasuat. Najugasuat. SAK-kormiut saassusseriasaarniarnertik iluatsinngereeraat, GSS-ermiut massakkut arsaq tigoqqippaat, piffissaq kingulleq ukua unammisut arsamikkat sapangitsillattaarnertik assut atorpaat. SAK-kormiut arsaq tigoqqippaat aamma. Ajaja Bech Jørgensen. Titarnerup killinganiittoq Arnajaaq Kleist tuneriaraluarpaa iluatsinngikkaa, sakattarneqarsimammat 3 metertarfimminngaanniit SAK-kormiut arsaq tigoqqippaat. Dorthe, Paninnguaq, tammissartilaarlugu, titarnermut tunniukkaluarpaa, kisianni Arnajaaq tigummineqaraluarpoq. Nalilerpaat dommerit ingerlaannassasoq, massakkullu GSS periarfissarsiulerluni. Naja Lyberth, Andrea Andreasen, Nivi Berthelsen, Pipaluk Noasen, Nivi Berthelsen, Andrea, Naja, Andrea, Nivi, Andrea, Naja Lyberth, pulariarluni isertitami, isertitami pingajussaa isertereeraa, GSS-ermiut 22-raarlutik siuarput, SAK-kormiut 17-eraarlutik suli saassusseqqinnialersut, minutsit 13 sekundillu 30 ingerlareerput. Dorthe, Paninnguaq Olsen, utimut Dorthemut, Paninnguaq pulatertoq måleriarpoq, aamma tigummineqarsimanera aallaavigalugu nummer 14, Pipaluk Møller. Pipaluk Møller, mianersoqqussummik tunisippoq, SAK-lu strafferlutik isertitseriassapput. Takannalu isertitseriartussaq. Arsarli una kisimi. Kisimi Paninnguaq Olsen isertitseriassaaq. Minutsit 13 sekundillu 46 nalunaaquttarluaq uninngaarput. Paninnguaq Olsen isertitseriarpoq. Aammalu isertinnagu. Jani Tobiassen, GSS målimiittuat annaatereeraa, GSS arsaq tigoqqippaat, Ulla Kleist, Naja Lyberth, Andrea Andreasen, Nivi Berthelsen, Naja Lyberth, Pipaluk Noasen, taakkuupput arsartut, titarnerup killinganiippoq Pipaluk Møller. Andrea Andreasen akulloqqussilluni pulariaraluartoq iluatsinngikkaa sakattarneqarsimammat 3 metertarfimminngaanniit Pipaluk Møller, Andrea Andreasen, Nivi Berthelsen, Ulla Kleist, Nivi Berthelsen, titarnerup killinganiittoq Pipaluk Møller, tunivaa Pipaluk Møllerillu Aviaja Heilmann sassartertoq qulaatilaanngualaarlugu GSS 23-aartillugu siuartippaa SAK-kormiusut meeraaqqallutik kinguaqqallutik saassussinertik aallarteqqikkaat. Linda Lyberth utimut qeqqanut aqutsisamut Dorthimut kisiannili tunniunnerlukka Paninnguaq Olsen siulliuffigalugu tammissartilaarlugu Dorthip isuanut Marita Andersenimut qeqqanut titarnermiittumut Arniaaq Kleistimut kisiannili marluullugu tigummigamikku appartimut kisianni suli 3 meteriminngaanniit nalussiussanngorput. Paninnguaq Olsen, Dorthe Olsenimut, måleriartuusaarluni illoqattariarlugu, isertitseriaraluarpaa, aammalu målmandi annaakkaa utersaartoq GSS siulliuffigalugu tiguaat. Andrea Andreasen, Nivi Berthelsen, Ulla Kleist, massakkut GSS-ermiut saassussinerminni avataanut tunioraaterujoorput. Pulaniarsarinat suli massakkullu Andrea Andreasen isertitseriarpoq isertillugulumi. Andrea Andreasenip isertitaasa tallimassaa isertereeraa GSS-ermiut 24-aarlutik siuarsimalerput SAK-kormiut 17-eraarlutik suli kinguarsimallutik saassusseqqinnialersut. Minutsit 15 sekundillu 40 ingerlareerput. Dorthe Olsen, Linda Lyberth, Dorthe Olsen, Paninnguaq Olsen, uteqattaarterusaalaarpaat. Paninnguaq Olsen Dorthimut, Linda. Aamma aporaasutut nalilerpaat. Linda Lyberth appakaanniaraluartoq aporaavallaarsimammat taamaalilluni massakkut GSS-ip arsaq tigoqqippaat. GSS-ermiuni Lyberth, Andrea Andreasen, Nivi Berthelsen avataanut tunioraaterujoorput. Ulla Kleist, Nivi, Andrea Andreasen, SAK, Pipaluk Noasen avataaninngaanniit talerpiata tungaaninngaanniit isertitsivoq, Pipaluk Noasen isertitaa siulleq isertereermagu. GSS-ermiut 25-aarlutik siuarput, SAK-kormiut 17-eraaqqallutik kinguaqqasut arsartuminnik paarlaapput. Nummer 4 kiatilik Hemi Heilmann isertinneqarsimavoq. Linda Lyberth anisinneqarluni. Taamaasillunilu SAK-kormiut massakkumut tikillugu isaatitsingaatsiartuutertik. Linda Lyberth anisimatilaarpaat qularnanngitsumik piffissamisunngitsoq ingerlanerani iserteqqittussaassallugu. Paninnguaq Olsen, Paninnguaq Olsen periarfissarsiorluni. Appakaateriarluni isertippaa, taamaalilluni SAK 18-eraartillugu. GSS 25-aaqqasoq massakkut periarfissarsiornialersoq. Målit arfineq-marluk nikingassutaapput massakkut GSS-ermiuni Andrea Andreasenikkut Nivilu. Naja Lyberthilu avataani suli arsartuupput tunioraallutillu. Pipaluk Møllerimut tunniuteriaraluagaat iluatsinngikkaat SAK-kormiut anisimmassuk GSS-ermiut saamiata tungaani isuaninngaanniit nalitseriartussanngorput. Minut 17 sekundillu 35 ingerlareerput, GSS-ermiut suli saassussipput. Pipaluk Noasen, Naja Lyberth, Andrea Andreasen, Nivi Berthelsen, Ulla Kleist. Nivi Berthelsen sakattarneqarsimavoq 3 metertarfimminngaanniit Andrea Andreasen. Nivi Berthelsenip avataanut Ulla Kleist tuneriaraluarpaa iluatsinnagulu SAK-kormiut saassusseqqipput. Eqqissiviillutik SAK, Paninnguaq, Hemi. Aja. Qeqqanut inissippaat Ina Josefsen. Maritamut, Paninnguaq Olsen, Ina Josefsenimut, Hemi Heilmann. Qeqqanut Inamut, tuattalaarluni isertippaa Hemimut, appakaanniarluni Ajajamut, illuatungaanut isuanut tunniukkaat, stolpi. Målip napasua eqquinneriarlugu uteqqittut SAK-kormiut siulliuffigaat. Paninnguaq Olsen periarfissarsiorpoq. Inamut, Inallu pissiallariarluni. Iserteriakkani iluatsippaa, SAK 19-eraartillugu. Ina Josefsenip uani unamminermi isertitaasa aappaa isertereeraa, GSS-ermiut målinik arfininnik siuarsimasut suli saassusseqqinnialissapput. Panu Grønvold isertinneqarsimavoq. Pilunnguaq Steenholdt Egede aamma isertinneqarsimavoq, Nivi Fleischer Berthelsenikkut Ulla Kleistillu anisinneqarsimallutik. Aamma Ivalu Petersen isertinneqarsimavoq, Pipaluk Steenholdt Egede isuaninngaanniit Aviaja Heilmann qulaateriaraluarpaa iluatsinnagulu SAK-kormiut arsaq tigoqqippaat. Hema Heilmann pulaniarnermini iluatsinngitsoq Panu Grønvoldip ajoqusersorsimammagu. Massakkut SAK-kormiut arsaq tigoqqaarpaat, minutsit 19-it sekundillu 31 ingerlareerput. SAK-kormiut saassusseriasaarnertik iluatsinngikkaat. Aviaja Heilmannip Naja Lyberthip kisernerusassariasaarluni saassusseriasaarnermi iluatsinngikkaa SAK-kormiut arsaq tigoqqippaat. Minutsit 19-it sekundillu 52 ingerlareerput. Massakkut Ina periarfissarsiulerput, Paninnguaq Olsen, Ina Josefsen, illuatungaani Hema Heilmann uterteqattaarpaat. Pingasullutik Paninnguaq illoqattaalaarluni tunniunnerlukkaa Anders André Andreasen siuariarluni. Målmandi kisernerullugu aamma iserteriakkani isertippaa, taamaalilluni GSS 26-raartillugu. André isertitsivoq. Andreasenip isertitami arfinilissaa. SAK-lu massakkut periarfissarsioqqinnialerluni. Ajaja, Hemi, Ina Josefsen, Paninnguaq Olsen. Inamut, Hemi, appakaanniarsarivoq, kisiannili akkornusersorneqarnermik nalussiussanngorpoq 3 meteriminngaanniit. Andrea Kleist, Hemimut. Aap, aallaqqaataaniit Hemimut, utimut, Ajajamut, Hemi, Inamut, qeqqanut ungasiani måleriaraluarpoq, kisianni assersuisuimmik eqquinnavillugit animmat. SAK arsaq suli tigummissavaat, teqeqquminngaanniit Marita Andersen nalutsissaaq. Maritap Ina tunigaa inortuulaarpaat, Paninnguaq Olsen tammissarteriarlugu Ina Josefsenimut, Hemi sassarterpoq. Tunigaluarlugu GSS-ermiut saassussipallapput, nummer 8. Panu Grønvold, Panu Grønvold isertitaasa qulingiluassaat isertereeraa. GSS-ermiut 27-raarlutik siuarsimalerput, SAK-kormiut 19-eraaqqallutik kinguarsimasut. Minutsit 21 sekundit 32 ingerlareerput. Minutsit arfineq-pingasut nilaarlugit qaangiuppata una pissartanngorniutivinneq naammassissaaq. GSS illersuisuisa sakattaasimanerat pissutigalugu SAK-kormiut 3 meterertarfimmiit nalutseqqareerput. Ina Josefsen, Paninnguaq Olsen. 3 meterertarfiup silatinnguaninngaanniit. Frikastereerlutik Paninnguaq Olsen måleriaraluarpoq. Jani Tobiassenilli ajornartorsiutiginagu nareeraa, GSS-ermiut arsaq tigoqqippaat. GSS minutsit 22 sekundillu 17-it ingerlareersut målinik qulingiluanik siuarput. Panu Grønvold isertitami qulissaat isertereeraa. Taamaasillutik SAK-kormiut sungiusaasuata Aqqalu Silasenip team timeout tiguaa. Uninngallatsiarnissaminni qanoq oqaaseqarnersoq atagu tusaalaartut. Ukittaarujussuup uteqattaarluta atorpagut. Tuaviorniarsarinermi eqqissilluni saassussigaluarutta pitsaanerussagaluarpoq. Tuaviinnaasuat kukkunerparparpassuit. Suu. Sivitsorlugu ila. Arsaqaratalu aallartarutta. Suu. Suu. Bakki siuaqqajaagami qeqqaniippoq taava bakki aallareertartut. Hej. Assut nipaapput. Assorsuaq nipaapput. Kisianni tassa sungiusaasuat Aqqalu Silasenip oqariartuutigisaa tassaavoq illersuinissartik pingaartillugu piffissaq kingulleq atortariaqaraat. Kigaannerusumillu saassussinissaq. Arsaannaavallaaqaat. Suu. Arlalinnik suu. Minutsit 22 sekundillu 37 ingerlareerput. GSS 28-raarluni siuaqqavoq, SAK-miut 19-eraarlutik kinguaqqasut saassussinialersut, Ina Josefsen, Dorthe Olsen, Linda Lyberth iserteqqinneqarsimasoq, Ina Josefsen måleriaraluarpoq iluatsinnagulu, GSS-ermiut arsaq tigoqqippaat, Panu Grønvold, Avia Heilmann qulaatilaanngualaarlugu kisianni titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq tummarsimammagu SAK-miut arsaq tigoqqippaat. Avia Jørgensen, Linda Lyberth avataaninngaanniit måleriaraluarpoq iluatsinnagulu Janne Tobiassenip annaatereerlugu arsartuminut tunniutereerpaa. Panu Grønvold, Andrea Andreassen, Naja Lyberth isuaninngaanniit talerpiata tungaaninngaanniit isertitseriaraluarpoq. Målilli iluatsinngereerai, SAK-miut massakkut saassusseqqilerput. Takannalu uterteqattaarpaat Dorthe, Linda Lyberth, Dorthe Olsen, Ina Josefsen, Marita Andersen isuanut, utimut Ina Josefsenimut Dorthe qeqqanut, måleriartuusaarluni ingerlaqqippoq, titarnermilu Ajaja Bech Jørgensen tunillugu. Ajaja Bech Jørgensenillu isertippaa, aamma Ajaja Bech Jørgensenip isertitaasa sisamassaat, taamaalillugu isertippaat SAK 20-raartillugu. GSS 28-raaqqasoq. Minutsit 24 sekundillu tallimat ingerlareersut massakkut GSS periarfissarsiornialerpoq. Andrea Andreassen titarnerup killinganut tunniusseriaraluarnini iluatsinngilaa, SAK-miut arsaq tigoqqippaat. Dorthe Olsen. Ina Josefsen, Ajaja Bech Jørgensen, Dorthe aqutsisuulluni avataani tunioraapput. Dorthemut, Linda Lyberth, utimut Dorthemut, Ina Josefsen. Arsaq aamma tigunngitsoorlugu annaagaat, GSS ukkaana Andrea Andreasen saassussipallappoq. Målmandi kiserngorlugulu aamma isertippaat, taamaalillugu GSS 29-raartippaat Andrea Andreassenip isertitaasa. Andrea Andreassenip isertitaasa arfineq-marlussaat isertereeraa, GSS målinik qulingiluanik siuarsimaqqilerpoq. Minutsit tallimangajaat suli amigaataagaluartoq oqaatigereersinnaagunarparput GSS ukioq manna nunatsinni pissartanngornissanni qulakkiipajaarmagu. SAK-miut massakkut saassussinerminni iluatsitsinngitsoortut kusassaaginnarsinnaanngortutut oqaatigisinnaanngorpagut, tassa måli qulingiluat amerlavallaaqaat, massakkullu måli qulinngorlutik Naja Lyberth GSS saassusseriasaarnermi kingorna Naja Lyberth isertitami sisamassaa isertereeraa. GSS 30-raarpoq, SAK-miut 20-raaqqallutik kinguaqqasut, minutsit 25 sekundillu 31 ingerlareersut, taamaasillutik SAK-miut saassussinissartik aallarteqqippaat. Periarfissarsiorpoq takanna Dorthe. Ina Josefsen Dorthe tunninerlukkaluaraa, kisianni arsaq tigoriarlugu periarfissarsioqqilerpoq Dortheminngaanniit tammissartilaarlugu. Titarnermiittumut Paninnguaq Olsen, Paninnguaq Olsen iserteriaraluagaa målimiittup GSS målmandiata Janip annappaa. GSS-ermiut massakkut Panu Grønvold, Pilunnguaq Steenholdt Egede isertitseriaraluarpoq iluatsinnagulu, Avia Heilmannip annaatereerpaa Dorthe Olsen. Paninnguaq Olsen, SAK-miut massakkut saassusseqqinnialerput, minutsit 26 sekundillu 15 ingerlareerput. Lindamik, Ajajamut, Linda, Dorthe Olsen, Emi Heilmann unitsilaarlugu Dorthe Olsenimut. Linda salloqittaalaarluni pulaterpoq aammalu illersuisut tummaqqusaanngitsut iluanni illersuisimammata, taamaalilluni strafferlutik isertitseriartussanngorput SAK-miut. Takannalu Linda Lyberth arsaq tiguaa, GSS-ermiut målmandertik paarlaappaat, isertippaallu Christina Tønnesen. Massakkullu Linda Lyberth strafferluni isertitseriarpoq aammalu isertillugu. Taamaalillugu SAK 21-raartippaa, Linda isertitaasa qulissaat isertillugu. GSS-ermiut minutsit 26 sekundillu 43 ingerlareersut målinik qulingiluanik siuaqqallutik saassussinertik aallarteqqippaat. Massakkullu isertinneqarpoq Ina Olsen. Ina Olsenilu isuani inissisimavoq. Naja Lyberth nummer 2-mik kiatilik. Andrea Andreasen måleriaraluarpoq uniuinnarlugit. SAK-miut arsaq tigoqqippaat. Paninnguaq, Dorthe Olsen. Linda Lyberth, Marita Andersen, Linda Lyberth, Paninnguaq Olsen, titarnerup killinganinngaanniit iluatsillugu Paninnguaq Olsen isertitami pingajuat isertereeraat, Aamma massakkut målit nikingassunaasut arfineq-pingasunngorput, minutsit 27, sekundillu 27 ingerlareerput. GSS-ermiut saassussinertik Ninni André Andreasen suli qeqqani aqutsisorivaat. Ivalu Petersen tuneriasaaraluarpaa Ivalu Petersenilu ajoqusersorneqarsimammat strafferlutik GSS-ermiut måleriartussanngorput. Andrea Andreasen isertitseriartussanngorpoq. Nateq allarterneqareermat dommerit piareeqqilerput. Andrea Andreasen piareeqqavoq. Iluatsillugulumi Andrea Andreasenip uani unamminermi isertitaasa arfineq-pingajussaa isertereeraa, GSS 31-raarpoq, SAK-kormiut 22-raarlutik målinik qulingiluanik kingulliusut. Minutsit 27, sekundillu 59 ingerlareerput, GSS-ermiut saassusseriasaarput, Panu Grønvold isertitaasa aqqanilissaat isertereeraat, GSS-ermiut nunatsinni pissartanngortussanngorput målinik qulinik siuaqqallutik, minutsit 28 sekundillu 17 ingerlareerput. SAK-kormiut saassussiniarnertik iluatsippaat, Paninnguaq Olsen isertitami tallimassaa, naa, sisamassaa isertereeraa, målit nikingassutaasut qulingiluaannanngoqqipput. Team timeout, GSS, Peter Rosbach, atagu tusaalaariartigu qanoq oqaasissaqarnersoq. Immaqa arsartunik naveerunnanngilai. Hey. Panu, skide godt. Aili kommer ind i stedet for dig over på den her side. Skal vi se, om vi kan køre en stor kryds den vej over, så Aili, hun kommer rundt med en screening herover. Ila, nu skal vi slutte ordentligt af. Ila, prøv at køre hende op, og så se, om vi ikke kan få en ordentlig en. Stor kryds. Aili, der er sut. Tassa qularnanngitsumik aammalu paasinarluartumik pissartanngornissartik qulakkeereeramikku nuannaarlutik aallartereerput, kisianni naggaserluarnissaa aallaaveqarfigerusullugu sungiusaasuat arsartunik isumaqatigiissuteqarfigivai, qanoq saassussinermi una massakkut Aili Pedersen nummer 17-imik kiatilik isersimasoq qanoq isillugu periarfissinniarsanerlugu. Tassa arsakulaartuunngitsutik massakkut periarfissarsiorpai. Ina Olsen isertitseriaraluartoq iluatsinngikkaa, Andrea Andreassenip arsaq tigoqqippaa. Ulla Kleist isertinneqaqqissimasoq, Andrea Andreassen arriilliallariarluni tunioraannertik aallaqqaataaninngaanniit aallarteqqippaat. Aili Pedersen sassariasaarluni akulloqqusseriaraluarluni alloqarpallaarsimammat Heini Heilmann isertitsivoq. Heini Heilmann isertitani siulleq isertereeraa. SAK-kormiut 24-raarput, GSS-ermiut nunatsinni pissartanngulersut 32-raarlutik siuaqqapput. Minutsit 29 sekundit 25 ingerlareerput. Massakkut GSS-ermiut saassussipput Pipaluk Møller, Andrea Andreasen, Aili Pedersen, Pipaluk Møller, Andrea Andreasen, Aili Pedersen alloraarpallaarluni. SAK-kormiut tigoriarlugu sassarterpoq Hemi Heilmann. Hemi Heilmannillu isertitami aappassaa ingerlaannaq isertereeraa. SAK-kormiut 25-raarput. Nunatsinnilu pissartat naggattaarutaasumik uani unamminermi saassussillutik aallartipput. Aili Pedersen isertitseriaraluarpoq, iluatsinngikkaluarpaa, massakkut minutsit 30 kingulliit naammassipput. Nunatsinnilu pissartanngortut, nunatsinni pissartat ukua isigisinnaavasi GSS-iarnartai. GSS-iarnartai taamaasillugit nunatsinni pissartaasut pilluaqquagut. Aammalu illersortigisai Nuummiittut aamma tamaasa pilluaqqoreeratsigit. SAK-kormiut normu 2-nngornerani pilluaqqoriarlugit. Maani Sisimiut timersortarfissuani aallakaatitsinerput taamaasilluta unitsikkallaalaassavarput. Tullinnguuttoq malinnaaffigisassarput tassa angutit nunatsinni pissartanngorniutivinnerat, taannalu minutsit arlaqanngitsut qaangiuppata piareersarluni aallartinnera malinnaavigissagatsigu Nuummut aallakaatitsinerput nuutikkallarparput takanna. Aallakaatitaq Qeqqata Kommunia, Pisiffik, BJ Entreprise, Royal Arctic Line aamma Hotel Sisimiut suleqatigalugit takutinneqarpoq. Udsendelsen blev præsenteret i samarbejde med Qeqqata Kommunia, Pisiffik, BJ Entreprise, Royal Arctic Line og Hotel Sisimiut.